Keyingi кезекте туғандар бағылған өгіздерге берсек, бағылған өгіздердің балаларын ilk береміз. Андықтан біздің каналға жазылып, бізбенен бірге болыңыздар. Assalomu alaykum. Өгізді қанша дедіңіз ака? Өгізді. Өгіздің пұлдарын айтып қойыңызшы. Өгізді екеуіні 120 екені бар деді. Мына қарамай ала, нарқы сізден емес пе? Нарқы. Ал кісінер ака. Жоқ, бұян біздің. Бұлар кісіне арзап 50 кем екені бар деді. Баға болды ма? Мына баға болды ма? Қанша бербедіңіз? 40'та беріп болды. 40 күнге бербедіңіз бе? Кісіне қостырды. Ораса жеті. Блогері үстеген. Өгіз қанша екен? Өгіз 70 мыңға. Алдыңыз ба? Aldınız mı neyiz? Qancha aldınız sır bolsa mına? 61'ga aldım. Ne? 61'ga. Gene hiç bir aldı şu. 66'dan oldu. Өгіз қанша екен aka pulu? Өгіздің pulu қанша екен? 80 oldu. 80 сұраудасыз ба? Aka өгіздің pulu қанша екен? 65'ten. 65 мыңдан ба? Бау oldu. Bau oldu. Qanchadan bermediniz? 57'den. Siz aldınız mı? Yok 57'den bermedim. Yıkançılık mı? Yok optikem. Ha. Ya qanchadan algansız şunda өгüzlerden? Sır bolsa aytыңызшы. 60 bin terasta. Kişine çay çaqa verse beresiz ha? Ha, yaxşı. Assalomu alaykum. Qancha oldu өгüz aka? Pulu? 52 bin. 52 mingga aldınız bize. Aldık. Ha, aldınız mı? Satasız qayra. Çay çaqa verse satasız ha? Ha, yaxşı. Qaraka өгüzдің pulu qancha ekan? Ha, Qancha suratasiz өгüzlerden? 70-60 deyip var. Mına çoğu 70. Kişinesi 60 ekan ha? Başqası. Ha, yaxşı. Bau oldu mu? He? Bau oldu mu? Talya. Berbey aytasiz. 59. Өгüz qancha suratasiz ekan? 55 lira. 55. Bau oldu mu? Bilak buyurutat. Bağılıtat. Ha. 46,5'ga berbey aytasiz mı? Didiniz 50'ga o'xshaydi ha? Didiniz 50'ga o'xshaydi. Çok. Chim qora. Yaxshi parada өгüz ekan. Qancha ekan puli? 60 deyapmiz. 60 suratasiz. 55'e vermedi. 55'ga. Yaxshi o'ta qimmat bugun. Kecha erta menen noqatda go'sht, et 350 kilo. Уже обедтен кейін 380 көтеріліп кетті да. Ha, eski noqatda. Жаңы noqatda qanday еттің bası? Göç mü? Ha, 370. kecha көтерілді bizde daha. Mal qimmat ekan bugun ha. Eğer telefon nomeringizni mümkün bo'lsa aytib qo'ying. Telefon nomeringizni aytingiz, ona qilishadi. Hoş geldin. Aytavering. 0703 0703 58 58 16. 58 16. Zona qilishadi bu yerda. Өгüzlari qancha ekan do'stim? Өгüzlarning pullari qancha ekan? Sizdanmi? 55'ten kırış yap. Bu portal. Na to'rtovmi? Sizniki? Sizdanmi? Yok. Oo, bana kurası. Harika. Hacı. Berbey aytib 55'dan. Qaysini? 65'dan dedasan. Suraştır. Berbey aytasan. Qancha oldu aqsal? 52 bermedim. Eko 50 be. 25 mingdan ha. Yüzde өгüzdü aranızlar. Ya buna өгüz ekan ha? Qaysi? Buna salmıya o'xshash bor. Buna. Shu qancha oldu? Bilbeding baсын? Өгüz qancha ekan aka? 50 ming kami bor. 50 ming. Qanchadan ekan bolalari?
Mınaşlar alalar. 40 bin lira. 40 milyon. Narkıçı çoğun. Son 55. 25 mi? Torpaq qancha ekan o o'g'iz? Qancha ekan bası? 43 bin lira. 43 ming? Qanchaga berib edingiz? 38 ga. Dehqonchilikmi? Dehqonchilikmi? Oldingizmi? Aldım abi. Qancha oldingiz? Ochig'ini aytingiz shu. Shu bosini beraylik. Çıkarsa nima qo'ydi hozir? Qancha oldingiz? Şu demek turtga odamda 38 bo'libdi-da shuni bosi, ha? O'g'izning puli qancha ekan aka? Şu 90. Juvi 90. 45 dan ekan so'rayapsiz-da. 85 turadi. 85 ko'rmadingizmi? Narxi ikkisini turmoqlarga solishtirib oldim. Bozorga kirsam, mana yo'giz bozor bor. Qila jo'ndiroq. Buna turmoqlarga 30 ming lira ishlaydi. Qarasi qancha? Uch o'tangmi? Bu yerda turmoqlarda, üstlerga. Marş bilan do'stlar biz shu bu qovozlarni jintiqtayli. Anadan bizning kanalga yozilib biz bilan birga bo'lingizlar. Buyursa, nasib qilsa, qaysi kuni mol bozor qaysi yerda bo'lsa, tarishni harakat qilamiz. Rahmat, hech bo'lingizlar.